Ki rawa mai ki a tātou ngā kanohi ora, tērā te mahi taimaha mō te hunga ka hoki mai ana i tāwāhi ki Aotearoa, arā, ko te noho tapu mō te 14 rā. Engari ka pēhea mehemea tokorima āu tamariki? Koirā te wero i tau ki mua i te toki Ōpango o mua i a Tāmati Ellison, engari he wero pai i kitea ai e ia te hua o te noho kotahi. Kua puta te whānau o Ngāi Tahu rā i taua rua, ā, kua tau ki tō rātou kāinga ake i Porirua, me te aha, e noho puku ana ki reira. He koanga ngākau te piri tahi anō ki te whānau. Ā, ka haere ki Texas, Amerika, ētahi mahi whutupaoro ki reira, ā, kātahi ka kite tēnei ngaru mauiui ki reira ka hoki mai anō ki te kāinga. Kua hoki tūturu mai te whānau ki te wā kāinga, 10 tau rātou e noho ana ki te whenua o Hapani. We're used to it, you know, we, we've been doing this for years in Japan, so um, hoki anō ki roto i te bubble, nē. Um, That's it's not new for us. You know, the, the main thing for us just to keep it simple, and that would, would be my advice to anyone else who's, who's having to stay within the confines of their, their, their own whare, is just to keep it simple. He waia kē āna tamariki ki te ako i te wā kāinga, me te mau tonu ki tō rātou mātauranga Māori. E hine ma, e hine ma, e tama na, e tama. Ka tikana ngō ngā pukapuka, ngā mahi pūtaiao. I thought I'd retired from the homeschool teaching. You don't have to have all the resources. I think it's, it's more about being resourceful and, and making up, making up the games and making up the stories as best you can, really. Kei te anga whakamua ngā whakaaro ki tona tūranga kaiako hou mō te kapa raiona o Te Whanganui-a-Tara. I'm, I'm coaching now, so this fellow will be keeping his fitness up. Um, yeah. No, no, I haven't been, I'm not, I'm not playing. I've actually um, agreed to help uh, Wellington uh, with their rugby this year, so yeah. The only fitness I'll be doing will be uh, practicing my patience. Engari mō tēnei wā ko te whānau te mea nui e puta ora atu ai i tēnei wā rāhui. Irina Smith, Te Karere.